Maayong adlaw guys. Sige. Tara guys. Kalami sa amo ang iani among bukid guys. Libre ratanan. Tubig diri o bisag asa nagtubod o mainom pa jud ni, oh. Nature spring. Nature spring ni guys. Oh, dong, tanaw rin dong, nag-vlogs pa dong. Aron ka. Oh, dapat rin oh, kasok kahit tubig niya po, ipakita sila guys. Oh, mainom ni. Para ang men dito, dako kayong tubod diri guys. Oh, bisag asa. Napagay tubig di o kana tubod man gihapon ang kanala na. Dito na gikan oh. Ito ni ay kay slag tubig. Ani ang kanindot ang kalami sa kinayahan diri sa muang lugar guys. Bukid. Kani oh tubod man gihapon ni dana gikan wala na kuha kanon. Wapo kayo. Diba? Tara.